Bonjour, comment ça va? Aujourd'hui, on va apprendre ensemble la bande dessinée. La bande dessinée. D'accord؟ ازاي نقدر نتكلم على bande dessinée؟ احنا كنا اخدنا جزء منها قبل كده وتعلمنا ازاي نقدر نكون فراز وازاي كمان نقدر نعمل باراجراف بعد كده. يعني احنا مشينا étape par étape. أول étape إن احنا كنا نقدر نعمل phrase. Comment on peut former une phrase? Deuxièmement, comment on peut former un paragraphe. D'accord? أنا كل اللي أنا طالبة بس إن احنا نكتب phrase logique وسامبل، مش لازم phrase complexe. D'accord? يعني بالنسبة لنا هنا احنا شايفين ايه في البداية دي؟ شايفين ان الجو برد، وشايفين ممكن تكون بتمطر تلج، شايفين هي لابسة ايه، كاسكال بارت، شايفين هي حاسة بايه، حرانة ولا بردانة. ده كده نبتدي نشوف دلوقتي الاكزامبل. En hiver, il fait très froid et il neige. Cette fille a froid. A froid مش ايه، a froid مش ايه froid، عشان احنا كنا اخدنا الاكسبريسيون اللي بيجوا مع verbe avoir. هناخد بالنا كويس جدا ان الاكسبريسيون froid بيجي مع avoir مش مع être. D'accord? Elle met un bonnet bleu sur la tête, un pantalon bleu, une veste bleue et des bottes gris. D'accord? En hiver, il fait très froid et il neige. Cette fille a froid. Elle met un bonnet bleu sur la tête, un pantalon bleu, une veste bleue et des bottes gris. D'accord? انتوا مش لازم تحفظوا الكلام ده، وانا مش عايزاكم تحفظوا اصلا. انا عايزاكم تفهموا، ودول بالنسبه لي موديل. مش لازم الباند ديسينيه دي هي دي اللي تجيلنا في البروجي. انا باكد مش لازم نفس البي هي اللي تجيلنا في البروجي. الفكره كلها في ان احنا نفهم نعمل باراجراف. D'accord? Deuxième BD. Qu'est-ce que vous voyez? احنا شايفين ايه هنا؟ انتوا شايفين ايه في البيدي دي؟ شايفين ولد؟ شايفين جارسون؟ برافو، شايفين جارسون. شايفين des feuilles des arbres، صح؟ شايفين les feuilles des arbres tombent. طب هو les feuilles des arbres tombent في quelle saison? Quelle saison? En automne, n'est-ce pas? D'accord. En automne, il pleut, les feuilles des arbres tombent, il y a du vent. Il y a du vent. طب انا عرفت منين ان il y a du vent؟ لان انا شايفه ان الفاي des arbres عمالين بيتحركوا حواليه، فاكيد هم مش بيتحركوا لوحدهم، بيبقى فيه برضو هوا. تمام. Ce garçon porte un pantalon bleu, un pull rouge, un foulard jaune et des bottes vertes. Il a un parapluie rouge et jaune à la main. Il est content. D'accord? في رمارك مهمة جدا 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 لازم نبقى عارفينها واحنا بنعمل الباند ديسيني. ما ينفعش اقول جو ولا اقول تو. انا في اي باند ديسيني ممكن استخدم اي نوع، اي اسم، مش لازم اسم معين. ممكن استخدم il او elle، il avec s او elle avec s، ce garçon، cette fille، ces enfants، etc. تمام؟ لان انا بتكلم عن حد، مش بتكلم بقول انت او انتي او انتم او الكلام ده كله. اوكي؟ فناخد بالنا من الرمارك دي عشان مهمة جدا جدا جدا، وما ينفعش طبعا ابدا استخدم جو. D'accord? Troisième BD. انا عايزاكم في الوقت اللي انا بتكلم فيه بنوقف الايماج او بنوقف البيدي ونحاول احنا نكتب عليها، نحاول نفكر ايه ممكن الافكار اللي ممكن نكتبها على البيدي دي. تمام. وبعد كده بنعمل الكوركسيون مع بعض وبنشوف ايه هي الفاض دورتوغراف عشان ما نكررهاش تاني. D'accord? En été, il fait chaud. Il y a du soleil. Ce garçon porte un maillot. Il nage à la mer. Il joue au ballon.
il est content. كلهم فراز سامبل جدا ما فيهمش اي مشكله خالص. يعني انا هنا مش مستخدمه اي فراز كومبلكس، كل الفراز سامبل. d'accord. Numéro 4. Quelle est ta saison préférée? Quelle est ta saison préférée? سبق واتكلمنا في الكيستيون ده قبل كده وقلنا طالما اول ما بلاقي في الكيستيون كلمة ta saison يبقى لازم الريبونس يبدأ commence par ma saison. الكيستيون لو في ta saison يبقى الريبونس لازم يبقى فيه ma saison. Ma saison préférée est أو je préfère. d'accord. بس الأصح هتبقى ma saison. Ma saison préférée est le printemps. أنا بالنسبة لي ma saison préférée est le printemps. Car je peux voyager. C'est la saison des fleurs. Il fait beau et le temps devient plus agréable. Où les fleurs de toutes les couleurs fleurissent. نقدر نقول نستغنى عن الفراز الطويلة دي كلها وأقول où il y a des fleurs. تمام. لو حابين تسهلوها عليكم تمام، أنا بديكم الحاجة سامبل وبديكم كل الاختيارات بتاعتها السامبل والكومبلكس الاتنين عشان تبقوا عارفين وانتوا اللي بتختاروا في الآخر انتوا حابين تستخدموا ايه. d'accord. numéro 5. numéro 5. qu'est-ce que vous voyez ici? c'est en automne. les feuilles des arbres tombent. أنا شايفة les feuilles des arbres فين؟ par terre. أنا شايفاها على الأرض. أنا شايفة في feuilles des arbres sur la terre صح؟ par terre. il y a 2 enfants se promènent au jardin. il y a 2 enfants se promènent au jardin. le garçon porte un pantalon marron et une chemise blanche. la fille porte une jupe orange et une chemise beige. ils sont très contents. numéro 6. numéro 6. bande dessinée. au zoo. chaque année, les élèves de l'école primaire vont au zoo pour voir les animaux. Ils voient beaucoup d'animaux. ناخد بالنا من حاجة في expression بيتقال beaucoup. تمام. أنا ما عنديش مشكلة فيه خالص، بس عندي مشكلة لما حد يكتب لي beaucoup دي. هي دايما beaucoup بيجي وراها دو حتى لو اللي وراها pluriel، وطبيعي على فكرة ان اللي وراها يبقى pluriel، ده حاجة طبيعية جدا، بس لازم طالما هستخدم beaucoup يبقى وراها كلمة de. d'accord. beaucoup d'animaux comme le lion, la girafe, le renard, le tigre, etc. etc. d'accord. أنا شايفة قدامي هنا جيراف وشايفة تيجرة وشايفة رنار. طب ما في حاجات تانية في الزو اوريدي موجودة، يعني في حاجات بتديني المفتاح بس بتاعة البداية، أنا ممكن أتخيل حاجات زيادة عليها، زي مثلا إن أنا بدأت خالص البداية من البداية قلت chaque année les élèves de l'école primaire vont au zoo. كل سنة بيروحوا الزو pour voir les animaux. فمش كل حاجة ممكن تبقى موجودة قدامي، في حاجات بتبقى موجودة عادي انك تشغل الايماجيناسيون بتاعتك او بتاعتك ونزود فراز. d'accord. numéro 7. numéro 7. les croissants sont délicieux, mais attention, ils sont très riches en calories. les Français aiment manger du croissant au petit déjeuner ou au goûter encore. ناخد بالنا ان الكرواسون طعمه لذيذ قوي، لكن ناخد بالنا ان هو مليان كالوريز مليان. les Français aiment manger du croissant، بيحبوا ياكلوا الكرواسون في الفطار وساعات كمان au goûter. d'accord. numéro 8. Amr est sportif, il joue au basketball. Amr porte un maillot de basket bleu et violet. un maillot de basket دي مش معناها المايو اللي بننزل بيه البيسين او الماء، احنا باللبس بتاع الباسكت بنقول عليه maillot de basket. d'accord. bleu et violet
هو لابس المايو لونه bleu ou violet. Il entraîne chaque jour au club. Entraîne معناها بيتمرن. Il entraîne chaque jour au club. Numéro 9. Ganna est une belle fille. Elle aime lire. Ganna est très intelligente. Elle est à la maison. Elle est à la maison. Ganna porte une belle robe rouge. Elle est heureuse. هي مبسوطة. مش كل مرة لازم استخدم content أو contente. لا، ما أنا عندي برضو كلمة heureux أو heureuse. والاتنين نفس السنس. Numéro 5. Numéro 10. Observe et écris. Observe et écris. Ahmed et ses amis chantent une belle chanson. Ils portent un uniforme. Ils sont heureux. Ahmed aime ses amis. Ahmed et ses amis chantent une belle chanson. Ils portent un uniforme. Ils sont heureux. Ahmed aime ses amis. كم phrase? هما بالضبط 4 phrases. 4 phrases. Très simples. D'accord? Merci.